Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӑлӑмри Ҫурҫӗр поселокӗнче пурӑнакансем патне ырлӑх ҫитрӗ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кунта газ ямалла. Тимӗр ут туянсан тӑкакӑн 40 процентне патшалӑх каялла тавӑрса парать. Ку тӗллевпе усӑ курса Чӑваш Енре 455 единица техника туяннӑ. Салтаксем валли тумтир, хӳтлӗх хатӗрӗсем. Чӑваш Енри пӗрлешӳсем ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗшӗ вӗр-ҫӗнни пулать, теприне ҫӗнетӗҫ. Сӑмах ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен котельнӑйсем пирки пырать. Йӑлӑма тинех кӑвак ҫулӑм ҫитет. Ҫурҫӗр поселокӗнчи котельнӑйне ҫӗклесе пӗтернӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл ӗҫлесе каймалла. Вӑхӑт ыткӑнчӗ мала, ырлӑх ҫитрӗ халь яла. Кӑвак ҫулӑм ӑшӑтайрӗ, килсерен кӗре-кӗре. Чӑнах та, Вячеслав Круглов сӑввинче палӑртнӑ евӗр, Ҫурҫӗр поселокӗнче пурӑнакансем патне те ырлӑх ҫитрӗ. Малашне вӗсене нимӗнле шартлама сивӗ те хӑратаймӗ. Газӗ пулсан лайӑх. Вода та кирлӗ мар вара пирӗн батарейӑсем. А кухня валли хӑҫан та пулсан параҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Эпир пире ват ҫынсем пире газӗ шутсӑр кирлӗ лайӑх. Ҫурҫӗр поселокӗнче Мария Козлова ҫур ӗмӗр ытла пурӑнать. Ялтан брикет заводне ӗҫлеме килнӗ вӑл. Кунтах ҫемье ҫавӑрнӑ, ачасем ӳстернӗ. Батарейӑсене этет, угольпе хутса пурӑнчӗҫ. Квартирта баллонсемпе усӑ кураҫҫӗ, газовый баллонсемпе квартирсенче. Вот касни кӗтеҫҫӗ-ха пурте. Кӗтекенсен шутӗнче Наталья Степанова та. Поселокра вӑл 10-мӗш ҫул пурӑнать. Кӑвак ҫулӑм ҫитни пурнӑҫа ҫӑмӑллатасса шанать вӑл. Пирӗн потому что йывӑрлӑхсем ҫавах пулкалаҫҫӗ. Газ баллонӗсене хулана илсе ҫӳремелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ халь пирӗн ун пек япаласем пулмаҫҫӗ йывӑрлӑхсем. Пӗр газ баллонӗ где-то пӗр икӗ-виҫӗ уйӑхлӑха ҫитет. Кӑвак ҫулӑм пирӗн поселока килнӗ майӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫурҫӗр поселокӗнче 17 нумай хваттерлӗ ҫурт. Унта 400 ытла ҫын пурӑнать. Тепӗр 60 ҫын уйрӑм ҫуртсенче. Северный поселокне кӑмрӑкпа ҫак котельня шӑтса тӑрать. Кунта 3 кӑмака. Халӗ ҫанталӑк ӑшӑ пулнипе пӗрне кӑна хутаҫҫӗ. Талӑкне пӗр кӑмака хутма пӗр тонна ҫурӑ кӑмрӑк кирлӗ. Кӑмрӑкне кӑҫал та ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Кивӗ котельнӑйпе юнашарах ҫӗннине ҫӗкленӗ. Кунта 2 кӑмака, кашнин хӑвачӗ 1 мегаваттпа танлашать. Поселока кӑвак ҫулӑм яма пурте хатӗр. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫӗнӗ котельнӑй хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх техникин паркне ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Кунта тимӗр ут е уй-хир карапне туянсан тӑкакӑн 40 процентне патшалӑх каялла тавӑрса пани нумай пулӑшу кӳрет. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа нумай хуҫалӑх фермер усӑ курать. Кӑҫал 9 уйӑхра ҫеҫ техника туяннӑшӑн патшалӑх 543 миллион тенкине каялла тавӑрса панӑ. Ку тӗллевпе усӑ курса Чӑваш Енре 455 единица техника туяннӑ. Кӑҫал илнӗ 114 трактор тата 22 комбайн вырмапа ака ӗҫне хутшӑннӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра хыснана ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ чухне тата 100 миллион тенкӗ уйӑрас ыйтӑва та пӑхса тухма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ тата нумай техника туянма май памалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплицӑсен комплексӗ ыркӑмӑллӑх акцине хӑйӗн тӳпине хывать. Вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли тумтир, хӳтлӗх хатӗрӗсем туянаҫҫӗ. Республикӑри ҫар комиссариачӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Укҫапа, апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе, ҫырусемпе, хӳтлӗх хатӗрӗсемпе пулӑшаҫҫӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене республикӑра пурӑнакансем. Чӑваш Ен усламҫисем, предприятисем те айккинче юлмаҫҫӗ ҫак ырӑ пуҫаруран. Пахча ҫимӗҫпе ӗҫлекен Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр комплекс тӗслӗхрен хӑйсем туса илнӗ тупӑшран укҫа уйӑрса салтаксене кирлӗ хатӗрсем туянса ҫар комиссариатне кайса леҫет. В состав передаваемого комплекта входят теплые вещи, термобелье, перчатки, 2 пары носков, балаклава. Курупкара консервланӑ аш, суранлансан пулӑшу памалли медицина хатӗрӗсем, эмелсем пур. Ҫывӑрмалли михӗсем те ҫителӗклӗ. Сивӗ ҫанталӑкра салтаксене унта хӳтӗ пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Унччен маларах ҫакӑн пек 10 курупка ӑсатнӑ пулнӑ. Халӗ ҫӗннисене тулли мар мобилизаципе каякан салтаксене парнелеме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен каччисем тӑван киле ырӑ-сывӑ таврӑнасса кӗтетпӗр. Вӗсене ҫӗнтерӗве туптама кӑшт та пулин пулӑшасшӑн теҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов. Ача садне ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене тӳрех килӗшекен професси суйласа илме пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Чӑваш Енре пуласлӑха билет пуҫару ҫак кунсенче аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче иртрӗ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗн студенчӗсем те, вӗрентекенӗсем те 9-мӗш класра ӑс пухакансене хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Повар кондитерӗ ӗҫӗ мӗнрен пуҫланать-ха? Вӗсем пиццӑпа ытти пылак ҫимӗҫе мӗнле ӑрӑмласа хатӗрлеҫҫӗ? Пикесене уйрӑмах пахча ҫимӗҫе, улма-ҫырлана эрешлесе касасси кӑсӑклантарать иккен. Ҫӗнӗлӗхсене те тӗшмӗртеҫҫӗ ҫамрӑксем, вӗсене хӑвӑрт алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Помидор сӗткенне сивӗтнӗ ҫӑва ярса вӑлча хатӗрлерӗҫ ӑсталӑх класӗнче. Ҫи-пуҫа илем кӗртме юратакансем куҫ хӑрпӑкне ӳстерме вӗренчӗҫ. Ҫӳҫе хитрелетсе тирпейлеме хӑнӑхрӗҫ. Чечексемпе кӑсӑкланакансем флористика вӑрттӑнлӑхӗпе паллашрӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров шкул ачисем 6-мӗш класранах тӗрлӗ техникумсемпе колледжсене ҫӳресе ӑсталӑх класӗсене хутшӑннине ырлатӑп, малашне вӗсем пирӗн экономикӑна аталантарма пулӑшасса шанатӑп тесе пӗлтерчӗ. Пуласлӑха билет пуҫару эрнипех пырать. Унта республикӑри 10 пин ытла ача хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Михаил Солин. Юпа уйӑхӗн 25-28-мӗшӗсенче Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ентешсен форумӗ иртет. Чикӗ леш енче ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулинче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем ҫак кунсенче Шупашкара пухӑнӗҫ. 4 куна тӑсӑлать форум. Фестивальсем, куравсем, ҫавра сӗтелсем, концертсем иртӗҫ. Ентешлӗх уявӗ тӑван тӑрӑхӑн мухтавне, унӑн илемӗпе пӗлтерӗшне туйса илме май паракан савӑнӑҫлӑ самант пулса тӑрать. Чӑвашсем тӑван тӑрӑхри йӑла-йӗркене упраса хӑварассипе мӗнле ӗҫленине, вӗсене ҫӗнӗ вӑйпа аталантармалли майсене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Паллах, республикӑри мухтавлӑ ентешсем ҫинчен те аса илӗҫ. Ентешсен форумне хутшӑнас тесен «Форум земляков» сайтра регистраци тухмалла. Кунтах форум программипе те паллашма пулать. Ҫемье ӑшшине упракан, ӗҫчен, пуҫаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ ялта пурӑнакан хӗрарӑмсем ҫулсерен Чӑваш наци конгресӗ ирттерекен пултарулӑх тупӑшӑвне куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» регионсен хушшинче иртекен конкурс-фестивальте хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансем фестивале килекенсене алӑкранах хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш халӑх апатне хатӗрлессипе те пӗри тепринчен ирттерет. Сӗтел ҫинче ҫуху, хуплу, шӑрттан, кӑмпа, тӑпӑр чикерчи, ӗҫмеллисенчен уйран, сӑра тата ытти шӗвек. Кӑҫалхипе 4-мӗш хут иртекен конкурса Раҫҫейри культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкне халалланӑ. Чӑваш Енре ӑна ҫавӑн пекех мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне, пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунне халалларӗҫ. Пирӗн умра хаклӑ хӑнасем, ырӑ ырӑ тӑвансем, юрласа ташласа савнали, хансем патне килне пек юрласа ташласа савнали, хансем патне килне пек чухне. Ялсенчи маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем пултарулӑхӗпе ҫаврӑнӑҫулӑхӗ тата хастарлӑхӗ таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑнине, ҫемье ӑшшине упрассипе ҫыхӑннӑ ӑс-хакӑлӗсем пуяннине тата вӑй-хӑвачӗсем ҫирӗппине ӗнентерсе пама пултарчӗҫ. Вӗсем сцена ҫинче чӑваш йӑли-йӗркине салтак ӑсатнине, хӗр йӗррине, улах каҫне кӑтартса пачӗҫ. Чӑваш ялӗн илемӗ 2022 номинацире харӑсах иккӗн ҫӗнтернӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ираида Филимоновӑпа Муркашри Лариса Александрова. Еткер пирӗшти номинацире Елчӗкри Лариса Казначеева, пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Лариса Николаева, тӗпел хуҫи вара Шӑмӑршӑри Анжела Егорова. Ылтӑн алӑ ҫӗнтерӳҫи Ҫӗмӗрлери Алина Сергеева, ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ Йӗпреҫ районӗнчи Надежда Евдокимова. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.